Ebushanfo ma mema akwaba eba Ghana Nsem TV GH so let's like, comment, subscribe, turn on notification also so that anytime you post a video bit say we are usambekebi. Ebushanfo asemaba asemaba. Na ade a ekoso no me NDC ni but me kra na enye me de. Ade a ekoso NDC mo say de enye me de. Ase nkofo bi oma yo imagine say oma sorry etia ye Miami candidate aye General Mosquito. Na ba no samen de menye me de. Na de na mo general sa. Aren ye team general de ye di president a enye yi. Ye mpenema obia intimidate aye General Mosquito of NDC. Onu aneko onu ne be flag bearer of NDC. Wonti ase a ende ko create wow party. Aren General Mosquito say nipa a odi wenim di call opposition ehun hia important flag bearer or odi call opposition and never chere say whether you will still have hope or not anything na MPP 4% ebra MPP 4 call opposition no na ba me na di omunim omun say ba omia oye presidential material enti say NDC for super nipa after John Mahama onu na di NDC be call opposition na ade na mun pese mun sorry tia General Mosquito na sumdwe ni na can say ni peace of mind. Then I'm yesa. Now the reason I'm saying say as encrophobia omo share omo ye agenda edit General Mosquito na say. Ye na them say thank you to General Mosquito no. As encrophobia omo sorry thank you to no. As a party chairman eka say President that we win the election, no, he thank you to no proper one now. No party chairman was share Bobby a brana NDC campaign and to no so ye ni campaign ni proper and thank you to. I don't know sorry tia. I don't know sorry tia. They say revelations are a bano. I don't person mungu general ni masi ana. General Mosquito. Person mungu ni masi. Then amu yesa ana. Ebushanfo baby bia o Ghana habia. Se upe photographers omunim juma ebano editing omutwa pictures omu cameras akese lenses akese omu drones ni bibia ope bia no touch of the way photography for omu naba air screen so esa wo contact omu say yeah a wedding funeral birthday party and I say asase bimpo na wo na opese wo hia drone video ni drone pictures of assassina but modern say wa contact touch of the way photography bebia upe say omo ye juma no ma e Ghana ha bebia no omo ye claro na omo ya ma and omo ye very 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 affordable so upe say birthday photo shoot mo manoni person surprise you be with a birthday photo shooter very important but modern say only touch of the way photography for wedding komo and the catcher say Ghana Nsem TV GH4 and I recommend it. Once when I say Ghana Nsem TV GH4 and I recommend you mupe when you have the special discount. Oh, yeah, penny. We the supporters of General Asiedu General Mosquito. Asiedu Nketiah. Yam penny ma bien intimidate. Yam penny. We resist any intimidation. And will campaign and ensure, say, General Mosquito is the next flag bearer of the NDC. Mo say, sir, I'm a tell out in the kitchen. I'll say, on never decided. One nipa obey the next leader. No, I'm a tell better decide, say, a General Mosquito. Now, I'm a tell one decide, say, General Mosquito, and you never see when this mobile. And it's our investigation. I'm mwako fast. I'm mudima MPP for say allegedly no General Mosquito. Ne thank you to is being sponsored by district assemblies. No common fund any sky generative or district assemblies. Ankasa scan no. Say you find punto juma no development work no. The sponsor nkofo omu the sponsor General Mosquito ne thank you to no. And fire home. Fire home. Say assembly no na mu sponsor senyor mu na mo General Mosquito ni convoy adi nechi party chairman convoy adi nechi no convoy no wasene o mampeni kra convoy no wasene road minister kra de ni and na just General Mosquito oba na waba the general no
Slim Mafia, General Mosquito, the General Mosquito of Ghanaian politics. So only who will be any hobby. Onu ena yenya decide. So onu nebe ye flag bearer ma NDC. Enti ni ankofo kikano dede kwa. Yeah, just a say no. Oman Ghana say leadership of Oman Ghana no. General Mosquito na okasa obi ankebi. Onu na ye coach no. Onu na say the other guy. And to unti asia koshipo. The other guy no. A title bia ewo NDC for parliament mo. Enti wo call NDC parliament se say aye kasa no NDC for omo majority leader, omo ni deputy, omo chief whip, omo ni deputy. And aye what the other guy. Aye position ewo NDC mo. Enti na masem ni say the General Mosquito cannot make a mistake. Every mistake is a new creation when it comes to General Mosquito. And it's a fraud other guy now who ni shake. Pan say a position now the amount. Now you other guy. Who you other guy? And your scientists say there mun the investigations eba. Boba. And this is for any money. Me say there boba. Man catch them say when you see your neighbor's house on fire, fetch water and put by yours. Say munti asem. You can catch them more munti asem. Enne mune. Omuhumia. Oh, ono abone de enye onu ma pa bibia ma omo. Ene de enye onu ma pa bibia ma omo. Ena omugusu na omo ye NDC. Ena oma ban baaye. Na oma ban baaye no ahumte. Omo timi, omo frame a, first omo frame a nanka ono abone de enye omi bai nanka ma sende. Na omo frame onu de oka ono abo ye tiaw. Ono abo ye tiaw. Na maje so ono abo ye tiaw. Na mama de me can some says ono abo ye tiaw. So much chia sana da gum say dey mo frame an tia no do so ya be say ya ka some o ni ntimi nka. And I'm say kasa dey na be say o kan. O say ya nu ya ho pa ya to nkwase ama. Ye nim say ya de zongo sem o kwa ma party na ba. Na eja ya ba yenso ya nya bibia ye. Me say ma pray aduma kura na me yempo Zoom line they say yentua e ka. And I'm say madam pacho misro. Wa ban na ba me say wa ban ma me enduru ba bia. Wo say o ma me kwan me kasa o de me duru ba bia me kasa. Won say me flo me ntimi nka hwe. Me say me fele me ntimi nka. Wasu so me mu sa nenye na wa ma me by school na wa boa me. Hwe man koto aba ma hu se ma ye mo bone. Anka me nua kremoni kura na aba anka me nka se me ne so. Na me ntomma no. Ene ya si wa we preko. Ye ubi si wa we preko. Enti man koto aba ma no. Onum nsa yo onum preko. Oso onum preko we preko. Ene man to aba ma no. Hwe ne bra me bre. Ma ba ne ba ya. Me ko asamre ho a me to wono ma obi akura ma me wansi ne ma sori abafie madwuma so entwa me ka me ho kire me enya me nko me ne me nkurofo na ena mu su nto na bo ya obone fa che wate na otimi ye party na ye ne ye ma ne ye busuafo na ya betina ne ye didi ne ye ko ena amukọ opposition wanye party obi buza me manu buza me mama ye be ko party wase adia muntewuri party na neche ba muzuwa ya bari wasi ne babusa no wasi entimi nko wajai fise owo opposition enti wonye party ni bi wasi ne man wure ho yes onimsa afi duru anka me ye party ama nipa be 2000 ne akire be didi kwa kuna ntwa kese miensa omu be didi nom esole ko NDC baye na me hwese nka omu nkrofo ensu be party ni bi omu ye enti omu so ma di nkwasi asem me ye party no mama de me ye party no na me say man kra na o manya single digit o mbe ko school no na me say e fere o mo troubles mo 2000 2005 obi ade ba na mo di ko school because un go to school fees but o troubles na ma fele amount enne o mu nsu na me say nyamo ye tumufu mantie enti wo ye NDC ni na wo form ha wo soro ade me ka kire on say mo bro wa de enya oyonku ni NDC o obi a wo ye mo broni party a wote mobroni su party a wote akuranfo su party a wote obi a obre wote akuafo esu ene MPP NDC foni ho NDC di oba yusu NDC no be yusu no yusu wi a wato akwene
na onam no ohia wo dia no amount 10 Ghana 100 Ghana je fako didi MPP ntesa MPP pe adwuma maw MPP yi wa deswa efri utiri so because die na nka wo yale a ka shankari ukɔhwɛ wo na uniska manfo kɔwo a na ɔmoma ka hospital this ɔmoda ne cleaners no MPP be yi free wo wo anu asesa wo ma yɛdɛ aba fie MPP esa ba be hwɛ wo ma ne school mo mu wie mo amoyɛ akuafo MPP dwen mu ho ɛtoto mu kua no ma mu ma mo wo yɛ aburo wo do aburo a wɔse no mo brɛ akuado nya de ketua entima mentum na munya biye dai emfandi no ma mo to ne de e de mo beto omo di aban katua na mo so abeto na mo so manya bi na mo de aye ma de ene ye pagya abuo yi so 1002 na ska wo kroma manfo nya bi to kasua ni apagya kosoro emu ani apagya se ne wa wo do no wo benya ska bayira ni amane bo no wo soro koko ani amane bo wo soro entimo amuko mudokua no manya bi ahwe mo ma manya bi so de ayedai asifie adam manya bi de ayedai abom bra ene yesi kua adwuma na mo yeni nna no mo ya mo de kodidi nti yatemo ama so ama mo mo no mutimi to adane boache bi din yatemo no so ama mo ntimi nto ebro na ye pagya ye na munya sika to eduro di ye no ene yate so yesi ni boarding yate so ma mo no modo amutimi to sekan mutimi to Valentine boot because sekan no yante so Valentine boot no yante so ne bo kra side dey ekoso we decide ne ayi amodi egunduro no so no ya sa atum enti mo bre enso mu na NDC bedada ma mo koto abadi tia MPP ene kokofo mo na musuin mo ena musuin de mo di akokra no yentimi nto pro enti Ghana omo dwin omo bo no ho no eye MPP ene enkrasini bi frame ka chem say ei ohun bi da ekrase first na bo so me be so kra wotua like bay watua kese kra ye 20 cedi ene otua 150 ohun bi da ena me si we so onto no bo na enche obetua 1000 o se ona ba na me kasa na me say ye te so mo se mo mpem o bre enti mo koto aba mo ho beto mo enti sa 20 Ghana no ko 150 a e kire se wan kasa wo badwen ena wo no ban so no ya sa te so ena me si mentina ho sa se kika kire wo ma no na bibia anya me ya se ye nuanom a omo wo 40 years ekọ 50 years ekọ a omo hu Rollins amamuo ehu Atames amamuo hu John Dramani Mahama amamuo a omo mba no manyini enya 19 22 ne 24 a omo ntimi antu omo fo ama nkoto abapa se MPP na di omo daache na MPP person ye wo Honorable Damaso mo share live no say mama dey enti busiafo ofo sura men like ese reduce numbers ne pamocho that's enti asema make man share live no mama merci mama kasama merci makasama okay mama de merci mede manusi na obi ato aso mede manusi no de make share ye nuanom MPP for ena enkran ne say NDC omonko contest da eno nti na de bie hunu se omo party no nka bombom omonko contest da emra Jerry-Don Rollins ifiri ho no o free soldier amamuom ne yede ma no kwa ena o contest obi ane na nko Atames so ba ye no so the same thing ye pagya no no ko ekwa Excellency John Dramani Mahama enam say Atames nya ne ba bi ko ya oba ye no o ko biem ye pagya no kwa wankọ contest enti obi anim say ye support no na ye so nya bi adi ena mo support no ena odi ba biem odi ko opposition oba biem de na si the same thing na si ye enne eniji aba o pese hu time NDC party ni begu a ene nne 2027 NDC party no egu NDC party no egu NDC party no egu